I mua i te ʻūputa o te fare ʻoire, te ʻutuāfare Fetiʻi e toru tiʻa poritita, e tō rātou mata ʻataʻata. Tei roto noa rā rātou i te mau parau hoʻata faʻahitihia e Gaston Flosse i te rururaʻa poritita i Taravao. E faʻaipoipo ʻoia nā muri iā Pascal, e nā te tāvana nō te Vai Uta, Tearii Alpha, e tāʻati iā rāua. ʻUa pohe te taʻata i te ʻataraʻa i taua pō ra. On a tous appris ça, comme tout le monde, en fait, avec ʻUa ʻitehia nā mātou, nā muri i te tahi atu mau taʻata, nā muri i te huiraʻatira. E ʻohipa ʻoaʻoa, topa atoʻa te hau, mai tāna i parau na, ʻua hinaʻaro noa na ʻoia ʻia faʻatiʻamāhia rāua, e rave rahi matahiti. Depuis très longtemps, depuis plusieurs années. Ça fait un peu peur, mais bon, c'est un choix. Mea peʻapeʻa atoʻa, teie rā e faʻaotiraʻa teie e ravehia e taʻu tuahine. E ʻua vaiiho mātou iā Pascal e rave i tāna faʻaotiraʻa. E aha te mea ʻo tā ʻoutou i riʻariʻa na? E taʻata tiʻaraʻa teitei teie, ʻua ʻitehia tōna parau i Pōrīnetia nei e i Farāni. C'est déjà de toute la Polynésie, de toute la France. E nāʻu faʻaipoipo iā rāua, ʻaita i manaʻo e tae roa i niʻa i terā faito, mea putapū tō ʻāʻau. Mesdames et messieurs, ʻia ora na. ʻUa riro roa ʻo Gaston Flosse rāua Pascal Haiti ei taʻata tumu e ora nei i Papeʻete. I muri mai i tō rāua hororaʻa e rave rahi taime i te fare ʻoire, nō te haʻapāpū e te oraraʻa rāua piri i te mātete Māpuru a Paraita. 23 matahiti tō rāua mātauraʻa, i taua tau ra tē peretiteni noa ra ʻo Gaston Flosse iā Pōrīnetia Farāni. I roto i tāna faʻatereraʻa hau, Pascal Haiti, faʻatere hau nō te rimaʻī. Faʻatere hau mātou i terā ra tau, mātou Pascal mā, raro aʻe i te faʻatereraʻa a Gaston Flosse. Pēnei, e ʻere ā hōʻē ā mata tōna te reira taime i te hiʻoraʻa iā Pascal, ʻua ʻite ʻōna iā Pascal mai te tahi faʻatere hau te huru, e i muri iho, taui riʻi atu ra paha tōna mata te hiʻoraʻa iāna, mea maoro tō rāua faʻaearaʻa, e mea maoro tō Pascal, nehenehe parau e haʻapaʻo maitaʻi ra i te peretiteni, e te ʻoaʻoa ra vau. Tato Flosse, consentez-vous à prendre pour épouse, ici présente, Pascale Uihina Haiti ? Évidemment, oui. Pascale Uihina Haiti, consentez-vous à prendre pour époux, ici présent, Gaston Utato Flosse ? Oui. Caiu, oui. Oui. E mahana ʻoaʻoa roa nō te mea e ʻere nō teie nei, e rave rahi matahiti, e te tīaʻiraʻa e āfea e tupu ai teie haʻaipoiporaʻa, inaha ʻua fāriʻihia e tō tātou Atua, e i teie mahana māua e faʻaipoipo ai, haʻamāuruuru maitaʻi iāna. E ʻoaʻoa rahi, nō te mea, tāʻu ia e māʻinoʻino nei te mea e te taime tuʻu mau metua, nō te mea te ʻohipa rā rātou i roto te haʻapaʻoraʻa Katorika, nō te mea teie mahana, mahana ʻōroʻa rahi tā mātou i te fenua ʻEnana, nō reira ʻaita rāua i taime teie mahana. Terā rā ʻo taime tuʻu tuahine rahi, e ʻoaʻoa nei nō te mea, ʻua taime tuʻu mau tuahine. I te 93raʻa o tōna matahiti, tē faʻaipoipo ra ʻo Gaston Flosse nō te toruraʻa o te taime, tē haʻatihia ra ʻo Gaston e Pascale Flosse e tā rāua mau huaʻai.